Softly. Ce soir-là, la mer était si calme qu'on aurait dit un grand miroir posé sur le monde. Le soleil descendait doucement derrière les collines et ses derniers rayons peignaient le ciel de rose, d'orange et de violet. C'était l'heure magique, celle où la journée hésite entre le jour et la nuit et où tout semble ralentir un petit peu. Max marchait sur le sentier qui menait à la crique. Ses petits pieds faisaient crunch, crunch, crunch sur les cailloux blancs du chemin. Il portait son écharpe orange, comme toujours, et ses antennes en étoiles se balançaient doucement à chaque pas. L'air sentait le sel, les algues séchées par le soleil, et cette odeur si particulière de la mer quand elle est tiède et tranquille. Gently, Kate arriva derrière lui, à petits pas légers. Elle humait l'air avec délice, les yeux mi-clos, ses couettes roses se balançant au rythme de sa marche. « Tu sens comme ça sent bon, Max ?» murmura-t-elle. « On dirait que la mer a fait un gâteau au sel et au coquillage. » Max sourit. « Oui, et le ciel fait la décoration, regarde. » Il leva sa petite main vers l'horizon, là où le soleil couchant transformait les nuages en guimauve dorée. Softly. Ils continuèrent le chemin. Chemin, côte à côte. Le sentier descendait en pente douce vers la crique, bordé de petites fleurs sauvages qui fermaient leurs pétales pour la nuit. Des grillons commençaient à chanter dans les herbes hautes. Une brise, légère, tiède comme un souffle, leur caressait les joues. Gently. La crique apparut enfin devant eux. C'était un petit coin de paradis caché entre deux rochers couverts de mousse. Le sable était fin et doré, encore tiède du soleil de l'après-midi. L'eau dans ce petit bassin naturel était si claire qu'on pouvait voir chaque grain de sable, chaque petit coquillage posé sur le fond. Des flaques de marée brillaient ici et là entre les rochers, comme des petits miroirs oubliés par la mer en se retirant. « C'est tellement beau !» souffla Kate en s'asseyant sur un rocher plat. L'eau clapotait doucement contre les pierres, un son régulier et doux comme un cœur qui bat lentement. Ploc. Max s'assit à côté d'elle. Ensemble, ils regardèrent le ciel changer de couleur, passant du rose au mauve, puis au bleu profond. Les premières étoiles apparurent, timides et scintillantes, comme si elles ouvraient les yeux une par une pour regarder la mer. Softly, la bulle s'enfonça doucement dans l'eau et le monde changea. Tout devint bleu, un bleu profond, lumineux et doux, comme si quelqu'un avait versé de la peinture turquoise dans la lumière. Max et Kate ne furent même pas mouillés. La bulle les protégeait comme un cocon transparent et tiède. À l'intérieur, l'air sentait les fleurs. Pas les fleurs de la terre, non, des fleurs différentes, des fleurs d'eau salée et de lumière. Gently, indiffugisant. Oh, murmura Max en posant ses petites mains sur la paroi de la bulle. La surface était lisse et tiède, et quand il la touchait, des ondulations de couleurs se formaient sous ses doigts, comme des auréoles dans une flaque. Du turquoise, du mauve, du doré. « On descend !» chuchota Kate. Sa voix résonnait doucement à l'intérieur de la bulle, comme dans une petite chambre ronde. « Regarde en bas, Max. » Curious Max regarda vers le bas, et ce qu'il vit lui coupa le souffle. En dessous d'eux, le fond de la mer s'étalait, comme un tapis immense, et ce tapis était fait de lumière. Des points lumineux, turquoises et mauves, scintillaient partout, comme des milliers de petites étoiles posées sur le sable. Et entre ces étoiles, des formes se dessinaient, des formes rondes, des formes longues, des formes en spirale, des formes vivantes. « Ce sont des coraux, » dit Kate, les yeux grands ouverts. « Mais ils brillent. » Softly. La bulle descendait si lentement qu'on avait l'impression de flotter dans un rêve. Autour d'eux,
L'eau était traversée de rayons de lumière qui venaient de la surface. Les derniers adieux du soleil couchant, filtrés par l'eau, transformés en longs doigts d'or qui dansaient dans le bleu. De petits poissons argentés passaient parfois près de la bulle, curieux, avant de filer d'un coup de queue, et puis, venant de nulle part et de partout à la fois. Un son doux, comme un murmure, comme un fredonnement. Max tendit l'oreille. Kate aussi. Le son montait du fond de la mer, lent et mélodieux, comme si quelqu'un, quelque part en bas, chantait une chanson très ancienne et très douce. Les coraux chantaient, et leur chanson ressemblait à une berceuse. Softly. La bulle se posa sur le sable avec la douceur d'un flocon de neige. Elle ne fit aucun bruit, juste un petit frémissement comme un soupir, et puis, tout doucement, elle s'ouvrit comme une fleur qui éclot au ralenti. Max et Kate sentirent l'air changer autour d'eux. Ce n'était plus l'air de la surface. C'était un air différent, plus léger, plus doux, qui sentait le sel et les algues sucrées et quelque chose d'autre. Quelque chose qui ressemblait au parfum des étoiles. Curious. Max posa un pied sur le sable. Il était tiède et il brillait. Chaque grain de sable émettait une toute petite lumière, si faible qu'on ne la voyait que quand on regardait bien. Un sable fait de minuscules étoiles. Max fit un pas, puis un autre. Sous ses pieds, le sable scintillait un peu plus fort, comme s'il répondait à sa présence. « Kate, regarde » souffla-t-il. « Le sol brille quand on marche. » Kate posa ses pieds sur le sable à son tour. Elle fit un petit pas et une auréole de lumière turquoise apparut autour de son pied, puis s'évanouit doucement. Elle fit un autre pas et une autre auréole. « C'est comme si le sol nous disait bonjour » dit-elle avec un sourire émerveillé. Softly, ils levèrent les yeux. Et c'est là qu'ils virent vraiment le jardin pour la première fois. Pas de loin, pas à travers la bulle, mais de tout près, tout autour d'eux, immense et magnifique. Curious. Des coraux se dressaient partout comme des arbres de lumière. Certains étaient grands, aussi grands que les arbres de la forêt en haut, avec des branches qui se déployaient en éventail, chaque branche brillant d'une douce lumière turquoise. D'autres étaient petits, ronds comme des champignons, et ils pulsaient d'une lueur mauve, comme de petits cœurs qui battent. Il y en avait des roses, des dorés, des bleus, des verts émeraudes, et chacun produisait un son différent. Softly. Le grand corail turquoise faisait un son grave et profond, comme un violoncelle. Les petits coraux mauves tintaient comme des clochettes, et quelque part, au loin, un corail doré jouait une note longue et cristalline qui flottait dans l'eau comme un fil de soie. Max et Kate restèrent immobiles un long moment. L'eau autour d'eux était tiède et douce. Au-dessus de leur tête, des méduses transparentes flottaient. Tresker. Des histoments. Comme des lanternes de papier emportées par un vent invisible. Elles brillaient d'une lumière rose et dorée, douce comme la flamme d'une bougie. Elles montaient, descendaient, tournaient, avec une grâce lente et silencieuse. Nyaka. Curieux. Le sentier lumineux les mena jusqu'à une clairière sous-marine. C'était un endroit circulaire, entouré de coraux de toutes les couleurs, comme un petit théâtre naturel au fond de la mer. Et au centre de cette clairière, il y avait quelque chose d'extraordinaire. Une fleur. Mais pas n'importe quelle fleur. Une fleur de corail géante, aussi grande que Max et Kate réunis. Ses pétales étaient un turquoise profond, bordé de doré, et ils s'ouvraient lentement, très lentement, comme au ralenti. Et à mesure qu'ils s'ouvraient, un son s'en échappait. Un son si doux, si mélodieux, que Max sentit ses yeux se remplir de petites étoiles. Gently. Kate, tu entends ?
murmura-t-il. Softly. La fleur de corail chantait. Sa voix était claire comme du cristal, douce comme du velours, et elle montait dans l'eau en spirale de lumière. Chaque note qu'elle chantait devenait visible, une petite perle de lumière turquoise, qui se détachait des pétales et flottait vers le haut, tournoyant doucement. Curious. Kate s'approcha, fascinée. Elle tendit la main vers l'une des perles de lumière. Quand la perle toucha le bout de ses doigts, elle sentit de la chaleur. Une chaleur douce, comme quand on tient une tasse de chocolat chaud entre ses mains un soir d'hiver. Et dans cette chaleur, il y avait une note de musique qui résonna à l'intérieur d'elle comme un petit carillon. C'est une berceuse, dit Kate, les yeux brillants. La fleur chante une berceuse. Softly, Max s'approcha à son tour. Il tendit l'oreille et écouta attentivement. La mélodie était simple et belle. Elle avait 3 notes qui revenaient encore et encore, comme un refrain qui n'a pas besoin de mots. Do, mi, sol. Do, mi, sol. Et puis une 4e note, plus haute, qui brillait un peu plus fort. Do, mi, sol, la. Et la mélodie recommençait, inlassablement, comme les vagues de la mer qui viennent et reviennent sur le sable. Autour d'eux, d'autres fleurs de corail commençaient à s'éveiller. Une petite fleur mauve, sur la droite, ouvrit ses pétales et ajouta sa voix au chant. Nyang Ting Song, un autre ici, ni li plus loin bien. Un mimes aigu, comme une petite clochette. Une grande fleur rose, derrière Kate, se mit à fredonner un bourdon grave et profond, et une fleur émeraude, toute petite, nichée entre 2 rochers, siffla une note cristalline, si haute et si pure, qu'elle ressemblait au tintement d'une étoile filante. Peu à peu, le jardin tout entier se mit à chanter. Chaque fleur ajoutait sa voix, son timbre, sa couleur, et les notes de lumière montaient. Comme des bulles de savon faites de musique, remplissant l'eau d'un concert doux et lumineux. Curieux, Max et Kate se mirent à marcher parmi les fleurs qui chantaient. Chaque pas les menait vers une nouvelle découverte, une nouvelle couleur, un nouveau son. Le jardin sous-marin était vaste, bien plus vaste qu'il ne l'avait imaginé depuis la surface. Il s'étendait dans toutes les directions, comme un monde entier caché sous les vagues. Gently. Regarde celle-ci, dit Kate en s'arrêtant devant une grappe de petits coraux en forme de trompette. Ils étaient orange vif, et quand Kate s'approcha, ils se mirent à jouer une petite mélodie joyeuse, comme une fanfare miniature. Tout, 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 tout. Max éclata de rire, un rire silencieux sous l'eau, mais ses yeux brillaient de joie et ses antennes en étoiles clignotaient de bonheur. Curious. Un peu plus loin, ils découvrirent un cercle de coraux violets qui ressemblaient à des champignons. Ces coraux-là ne chantaient pas, ils ronronnaient, un son grave, doux et régulier, comme le ronronnement d'un gros chat endormi. Quand Max posa doucement sa main sur l'un d'eux, le ronronnement devint un peu plus fort et un peu plus chaud. Il ronronne plus fort quand on le touche, chuchota Max, émerveillé. Kate essaya aussi. Elle posa sa main sur un autre corail champignon et celui-ci changea de couleur, passant du violet au rose, puis au doré, avant de revenir au violet. « Oh !» s'exclama Kate. « Il change de couleur. C'est comme s'il nous parlait avec des couleurs au lieu de mots. » Softly. Ils continuèrent leur promenade, émerveillés. Ils passèrent devant une forêt d'algues géantes qui se balançaient doucement dans le courant. Leurs longues feuilles feuillant ertis.
Inti eri dirador. Nigero ondulant comme les rubans d'une danseuse. Entre les algues, de minuscules poissons lumineux filaient en zigzag, laissant derrière eux des traînées de lumière argentée, comme des étoiles filantes miniatures. Softly. Et puis, quelque chose d'incroyable se produisit. Une méduse, la plus grande qu'ils aient vue, descendit doucement devant eux. Elle était immense, presque aussi grande que Kate, et son corps translucide brillait d'une lumière rose et dorée. Ses tentacules, longs et délicats, flottaient autour d'elle comme les fils d'une harpe géante. Et quand le courant les faisait vibrer, ils produisaient une musique si belle, si tendre, que Kate en eut les larmes aux yeux, des larmes de bonheur, toutes petites, qui se mêlèrent à l'eau de mer. La méduse flottait devant eux, paisible et majestueuse, comme une reine de lumière dans son palais de bleu. Et sa musique enveloppait Max et Kate comme une couverture tiède en cou. Softly, la grande méduse s'éloigna lentement, emportant sa musique avec elle, et Max et Kate restèrent un instant à la regarder partir, comme on regarde un nuage magnifique s'éloigner dans le ciel. Puis, Kate tira doucement Max par la main. « Viens, dit-elle, il y a qu'un non kekao. Tinon tetil, nenon sailon. Que baijon yarvo. » Aux avoirs, curieux, ils suivirent un nouveau sentier, fait cette fois de coquillages lumineux, posés les uns après les autres sur le sable, comme les petits cailloux d'un conte de fées. Chaque coquillage brillait d'une couleur différente, nacrée, rose pâle, bleu ciel, vert menthe, et quand Max marchait dessus, il tintait sous ses pieds comme des touches de piano. Gently, pling, pling, plong, pling, Max commença à marcher au rythme de la musique, faisant de grands pas, puis de petits pas, changeant le tempo des notes. Kate rigola. « Tu joues du piano avec tes pieds ?» Curious. « Et toi, tu peux jouer la mélodie d'à côté ?» proposa Max en montrant un deuxième chemin de coquillages, juste à côté du premier, avec des coquillages d'une autre couleur. Softly. Kate marcha sur ce chemin et les notes étaient différentes, plus hautes, plus claires. Et quand ils marchaient ensemble, les deux mélodies se mélangeaient, créant une harmonie toute nouvelle, une musique qui n'existait que quand ils jouaient ensemble. Le sentier de coquillages les conduisit jusqu'à une prairie d'anémones. Des centaines et des centaines d'anémones, de mer, de toutes les tailles, couvraient le sol comme un tapis vivant. Leurs tentacules, fins et souples, se balançaient dans le courant, et chacune avait une couleur unique. Lavande, corail, turquoise, ambre, rose bonbon. Mais le plus extraordinaire, c'est qu'elles dansaient, pas comme les plantes bougent d'habitude, lentement et au hasard. Non, elles dansaient vraiment, elles suivaient un rythme. Leurs tentacules se penchaient tous du même côté, puis de l'autre, puis ils s'enroulaient, puis ils se déployaient en suivant la musique des coraux. C'était comme un ballet de 1000 danseuses colorées qui bougeaient en parfaite harmonie. Max et Kate s'assirent sur un petit rocher couvert de mousse de mer pour regarder le spectacle. L'eau autour d'eux était tiède et douce, et la musique des coraux enveloppait tout. Les anémones dansaient, les méduses flottaient, les petits poissons dessinaient des arabesques argentées, et Max sentit quelque chose de merveilleux. Il sentit que tout, dans ce jardin, était relié. La musique, les lumières, les couleurs, les mouvements. Tout faisait partie d'un seul et même concert magnifique, et il en faisait partie, lui aussi. Gently, après un long moment à contempler le ballet des anémones,
Kate se leva et tendit la main à Max. « Viens, j'ai vu quelque chose là-bas. » Elle montrait du doigt un endroit où le jardin semblait plus sombre, plus profond, mais pas du tout effrayant. C'était une ombre douce, comme l'ombre d'un grand arbre en été. Softly. Ils marchèrent vers cet endroit, et peu à peu, les coraux autour d'eux changèrent. Ils devinrent plus grands, plus anciens, avec des formes plus rondes et plus douces. Leur couleur était plus profonde. Des bleus de minuit, des violets de prune, des verts de forêt profonde. Et leur musique aussi avait changé. Elle était plus lente, plus grave, plus solennelle, comme un orgue qui joue dans une cathédrale très ancienne. Curious. Le sentier les mena jusqu'à l'entrée d'une grotte. Mais ce n'était pas une grotte ordinaire. Ses parois étaient faites de nacre, cette substance brillante et irisée qu'on trouve à l'intérieur des coquillages. La nacre captait la moindre lumière et la renvoyait en arc-en-ciel, si bien que les murs de la grotte brillaient de 1000 reflets, comme l'intérieur d'un coquillage géant. « Oh, Max, » souffla Kate, « c'est la plus belle chose que j'ai jamais vue. » Softly. Max acquiesça, bouche bée. L'entrée de la grotte formait un arc parfait, bordé de petits cristaux qui scintillaient comme des diamants. Au-dessus de l'arc, un corail ancien et majestueux avait poussé, ses branches formant une couronne naturelle qui pulsait d'une lueur dorée. Gently, ils entrèrent dans la grotte, pas à pas. À l'intérieur, le son était différent. La musique des coraux résonnait contre les parois de nacre et chaque note se multipliait, se réfléchissait, créant des échos qui se superposaient les uns aux autres. C'était comme si 1000 voix chantaient en même temps, mais toutes chantaient la même aide. L'année. Berceuse, à des rythmes légèrement différents. Une ronde de berceuse qui tournait et tournait dans la grotte de nacre. Softly. Au centre de la grotte, il y avait un bassin, un petit bassin rond, rempli d'une eau si claire qu'elle semblait ne pas exister. Et au fond de ce bassin, sur un lit de sable blanc, reposait un coquillage spiralé, nacré, qui brillait d'une lumière chaude et douce, comme une veilleuse dans la chambre d'un enfant. Kate s'agenouilla au bord du bassin. « Regarde comme il brille », murmura-t-elle, et elle approcha son oreille du coquillage. Ses yeux s'agrandirent. « Max, il chante, le coquillage chante, et sa chanson, c'est la plus douce de toutes. » Max s'agenouilla à côté d'elle et écouta. Le coquillage chantait en effet. Une mélodie minuscule, intime, comme si quelqu'un tout petit chantait à l'intérieur. Et cette mélodie, Max la reconnut. C'était la berceuse. La même berceuse que chantèrent les coraux, mais en plus doux, en plus tendre, en plus lent, comme si ce petit coquillage était le cœur de toute la musique du jardin, en sound. Softly, ils restèrent longtemps dans la grotte de nacre, bercés par la chanson du coquillage. Le temps, sous la mer, ne passait pas comme à la surface. Il coulait plus lentement comme du miel, et chaque minute semblait durer 1 heure de douceur. Softly. Quand ils sortirent enfin de la grotte, le jardin avait changé. Pas beaucoup, juste un peu. La lumière était différente. Les coraux brillaient un petit peu moins fort. Et la musique était un tout petit peu plus lente. Comme si le jardin lui-même commençait à s'endormir. « Regarde », dit Kate en montrant le ciel d'eau au-dessus d'eux. Très loin, très haut, la surface de la mer dessinait un plafond argenté. Et à travers ce plafond, on pouvait voir, oh, si faiblement, les étoiles. Des étoiles floues, tremblantes, filtrées par l'eau, mais des étoiles quand même. La nuit était tombée là-haut. Gently. « La nuit », murmura Max. « Il fait nuit, là-haut. » Softly.
Kate hocha la tête. Et ici, en bas, le jardin change de musique pour la nuit. Écoute. Max tendit l'oreille. C'est vrai. La mélodie avait changé. Les notes étaient plus longues, plus espacées, plus profondes. Les coraux ne chantaient plus une chanson d'exploration. Ils chantaient une chanson de nuit, une chanson qui disait « Le jour est fini, il est temps de ralentir, il est temps de se reposer. » Gently. Et les méduses, elles aussi, avaient changé. Elles flottaient, mais plutôt et plus lentement encore qu'avant, si c'était possible. Leur lumière tâchait pulsait à un rythme plus régulier, comme le battement d'un cœur endormi. Rose, pause, or, pause, rose, pause, or, pause. C'était hypnotique. Max sentit ses paupières devenues déjà venir ses cadenas un tout petit peu plus lourdes. Softly, un banc de minuscules poissons lumineux passa devant eux, formant un nuage de petites étoiles bleues qui se déplaçaient comme un seul être vivant. Le nuage de poissons tourna autour de Max et Kate, une fois, 2 fois, 3 fois, comme pour les saluer. Puis, il s'éloigna en dansant vers les profondeurs. « Ils sont si jolis », souffla Kate. « Tout est joli ici », répondit Max. Et sa voix était en malinette, un peu plus basse qu'avant, un peu plus douce. C'est le plus beau jardin du monde. Kate sourit. Le plus beau jardin sous le monde, corrigea-t-elle. Et ils continuèrent leur promenade dans la nuit, sous-marine, guidés par la lumière des coraux et la chanson de la mer. Curious. Le sentier les conduisit dans une partie du jardin qu'ils n'avaient pas encore vue. Ici, les coraux avaient des formes extraordinaires. Certains ressemblaient à des éventails de dentelle, si fins et si délicats qu'on aurait peur de les casser en soufflant dessus. D'autres avaient l'air de petits châteaux avec des tours et des arches et des ponts minuscules. Et un, tout au fond, avait exactement la forme d'un arbre. Un grand arbre majestueux, avec un tronc, des branches, et même ce qui ressemblait à des feuilles. Un arbre de corail, murmura Max, émerveillé. Un vrai arbre sous la mer. Softly. L'arbre de corail était le plus grand être vivant du jardin. Il se dressait, immense et serein, ses branches s'étalant dans toutes les directions comme les bras d'un géant bienveillant. Et il brillait. Oh, comme il brillait, d'une lumière qui changeait lentement, passant du turquoise au bleu, du bleu au violet, du violet au rose, puis du rose au doré, avant de recommencer. Un arc-en-ciel lent et majestueux. Sous l'arbre de corail, le sol était tapissé de mousse marine, épaisse et douce comme un tapis de velours. Des petites fleurs de corail poussaient entre les racines, minuscules et lumineuses comme des veilleuses naturelles, et partout, des méduses minuscules, pas plus grandes que le pouce de Kate, flottaient entre les branches comme des fées de lumière. Curious, Max s'avança et toucha l'écorce de l'arbre de corail. Elle était lisse et chaude, et quand il la toucha, il sentit une vibration. Pas un son, une vibration. Quelque chose de profond, de régulier, de rassurant, comme le ronronnement de la terre elle-même. Gently. « Tu sens ça ?» demanda-t-il à Kate. Softly. Kate posa sa main à côté de celle de Max. « Oui, » dit-elle doucement. « C'est comme un cœur qui bat. L'arbre a un cœur. » Et c'était vrai. L'arbre de corail pulsait au rythme d'un battement de cœur lent et profond. Boum, boum, boum. Et à chaque battement, sa lumière s'intensifiait un peu, puis redevenait douce, comme une respiration de lumière. Les petites méduses fées, autour des branches, pulsaient au même rythme, et les fleurs de corail au sol aussi. Tout l'arbre et tout ce qui vivait autour de lui battait au même tempo, un tempo lent, un tempo de berceuse.
Max et Kate s'assirent entre les racines de l'arbre de corail, côte à côte. La mousse marine sous eux était tiède et si douce qu'on aurait dit un nuage. Et assis là, au pied de cet arbre de lumière, ils se sentaient en sécurité. Profondément en sécurité. Comme quand on est dans son lit, sous une couverture chaude, et qu'on sait que tout va bien. Softly, Max et Kate restèrent blottis au pied de l'arbre de corail pendant un long moment, écoutant son cœur battre doucement. Boum, boum, boum. Le rythme était si apaisant qu'ils auraient pu s'endormir là tout de suite. Mais Kate ouvrit un œil et aperçut quelque chose. Max, regarde là-haut, dans les branches. Gently. Max leva les yeux. Dans les branches supérieures de l'arbre de corail, il y avait des bulles, de grosses bulles rondes et brillantes accrochées aux branches quises comme des fruits magiques. Et à l'intérieur de chaque bulle, il y avait une image. Curious. On dirait des souvenirs, murmura Kate. Curious. Et c'était exactement ça. Chaque bulle contenait un souvenir du jardin. Dans l'une, on voyait un lever de soleil sous-marin, avec les premiers rayons dorés traversant la surface de l'eau. Dans une autre, un bal de méduses, des centaines de méduses qui tourbillonnaient ensemble dans un festival de lumière. Dans une troisième, un hippocampe minuscule qui dormait enroulé autour d'un brin de corail, paisible et content. Max tendit la main vers une bulle. Quand ses doigts la touchèrent, la bulle s'ouvrit comme une fleur, et le souvenir se libéra autour de lui. Pendant un instant, il sentit la chaleur du lever de soleil sur sa fourrure. Il vit les rayons dorés danser dans l'eau. Il sentit l'odeur de l'aurore. Et puis le souvenir se referma doucement, retourna dans sa bulle, et tout redevint calme. Gently. C'est incroyable, souffla Max. Softly. Kate toucha une autre bulle, celle avec l'hippocampe endormi, et elle sentit la douceur du sommeil, le confort d'être enroulée dans un endroit sûr, la paix d'une nuit sans rêve. Quand le souvenir se referma, Kate avait les yeux humides de bonheur. C'est comme une bibliothèque, dit Kate d'une voix émerveillée. Une bibliothèque de moments heureux. Max hocha la tête. Et tous ces moments sont là, gardés dans les branches, pour que personne ne les oublie jamais. Ils passèrent un long moment à explorer les bulles souvenirs, touchant l'une après l'autre, vivant des instants de bonheur anciens. Un coucher de soleil sur un récif. Un banc de poissons clowns jouant à cache-cache. Une tortue de mer géante nageant lentement vers le large. Chaque bulle était un petit trésor, un moment de beauté capturé pour l'éternité. Et quand ils eurent touché la dernière bulle, celle qui montrait la première fleur de corail qui avait chanté dans le jardin il y a très très longtemps, ils se regardèrent et sourirent. Car ils savaient que ce qu'ils vivaient ici, en ce moment, deviendrait lui aussi une bulle souvenir, accrochée pour toujours dans les branches de l'arbre de corail. Softly, il n'avait pas fait 10 pas que quelque chose d'étrange se produisit. Les coraux, qui chantaient doucement depuis le début de leur aventure, se turent, un par un comme des bougies qu'on souffle. Leur lumière diminua, leur voix s'éteignit. Le grand corail turquoise d'abord, puis les petits mauves, puis les roses, puis les dorés. En quelques instants, le jardin devint presque silencieux. Gently, Max s'arrêta net. « Qu'est-ce qui se passe ?» demanda-t-il. Sa voix résonna dans le silence nouveau et ça le fit sursauter un petit peu. Kate regarda autour d'elle. Les coraux ne s'étaient pas éteints complètement. Ils brillaient encore, mais très faiblement, comme des braises qui refroidissent. Et l'aurore
Ces gens... L'horreur... Ils changent rien... Niatin, n'était plus qu'un murmure, un souffle, presque rien, ça a gently. Ils ont l'air fatigués, dit Kate doucement. Elle s'approcha d'un petit corail mauve et le toucha. Au lieu de ronronner comme avant, il ne fit qu'un tout petit bruit, comme un soupir. Tu es fatigué, petit corail, murmura Kate, curieux. Le corail pulsa une fois, faiblement, comme pour dire oui. Mais Max avait remarqué autre chose. Les méduses. Les méduses, lanternes, qui flottaient toujours au-dessus du jardin. Elles aussi avaient changé. Leur lumière n'avait pas diminué. Au contraire, elle semblait même un peu plus forte. Et elles s'étaient rapprochées. Elles descendaient lentement, comme appelées par quelque chose. Et elles se rassemblaient au-dessus de Max et Kate, formant un cercle de lanternes vivantes. Softly, Kate regarde les méduses. Elles ne s'éteignent pas, elles. Kate leva les yeux. Les méduses flottaient en cercle au-dessus d'eux, pulsant doucement. Et de leurs tentacules harpes montait un son que Max et Kate n'avaient pas entendu avant. Ce n'était pas la musique de fond qu'elles jouaient. Sérieux, c'était quelque chose de différent, plus clair, plus précis, comme un message. Kate ferma les yeux et écouta attentivement. La mélodie des méduses était simple. 3 notes, 4 notes, puis 3 notes. Encore, et puis une pause, et les mêmes notes. Encore, et encore. Max, je crois qu'elles essaient de nous dire quelque chose, dit Kate en ouvrant les yeux. Elles nous apprennent un chant. Les coraux se sont endormis. Et les méduses nous donnent la mélodie pour les réveiller. Max regarda les méduses, puis les coraux éteints, puis Kate. Tu veux dire, il faut qu'on chante? Nous? Kate hocha la tête. Je crois que oui. Gently, Max prit une grande inspiration, puis il ouvrit la bouche et essaya de chanter la mélodie. Les 3 premières notes sortirent un peu tremblantes, un peu hésitantes. Do, mi, sol. Ce n'était pas parfait, mais c'était un début. Une des méduses, juste au-dessus de Max, brilla un peu plus fort, comme pour dire « C'est ça, continue ». Gently, Kate se joignit à lui. Sa voix était plus haute que celle de Max, plus claire. Do, mi, sol, la. Ensemble, leurs 2 voix s'entrelacèrent, un peu maladroites au début, mais sincères, et les méduses pulsèrent toutes en même temps. Un flash de lumière dorée, comme un applaudissement silencieux. Encore, murmura Kate. Il faut continuer. Alors ils chantèrent in, do, mi, sol, do, mi, sol, la, do, mi, sol, do, mi, sol, la. La mélodie était simple, mais elle avait quelque chose de magique quand on la répétait. Chaque fois qu'ils la chantaient, elle devenait un peu plus facile, un peu plus naturelle. Leur voix s'accordait mieux. Le rythme se calait, et les notes résonnaient dans l'eau, portées par le courant, se propageant dans tout le jardin. Gently. Et alors, oh, le premier corail se ralluma. Le petit corail mauve, celui que Kate avait touché, brilla soudain d'une lumière douce, et il recommença à ronronner. Puis un deuxième s'alluma, puis un troisième, puis 10, puis 100. Softly, la lumière revenait, le chant revenait, et c'était Max et Kate qui le ramenaient. Ils chantèrent de plus en plus fort, de plus en plus sûrs d'eux. Leur voix montait dans l'eau comme une prière de lumière, et partout où elles passaient, les coraux se réveillaient, s'illuminaient, ajoutaient leur propre voix au concert. Les turquoises reprirent leurs notes graves, les roses ajoutèrent leur douceur, les dorés firent briller leur mélodie cristalline. Le jardin renaissait, fleur après fleur, corail après corail. La lumière revenait, et avec elle, la musique. Et Max et Kate
au centre de tout ça, chantait toujours, les yeux brillants, le cœur plein. Ils chantaient une berceuse pour le jardin, et le jardin chantait avec eux. Les méduses, au-dessus d'eux, tourbillonnèrent de joie, leur lumière clignotant comme des feux d'artifice dorés au ralenti. Les anémones recommencèrent leur ballet. Les petits poissons revinrent, dessinant des spirales lumineuses autour de Max et Kate. Et la grande fleur turquoise et dorée au centre du jardin s'ouvrit majestueusement et chanta la note la plus pure et la plus belle de toutes. Softly. Le jardin chantait maintenant à pleine voix, et Max et Kate chantaient avec lui. Mais peu à peu, quelque chose changea dans la mélodie. Les notes devinrent plus lentes, plus douces, plus espacées. La berceuse, la vraie berceuse, celle que les coraux chantaient depuis le début, revenait maintenant dans sa forme la plus pure. Do, mi, sol, softly. Chaque note durait un peu plus longtemps que la précédente, et entre chaque note, un silence doux, rempli du murmure de l'eau et du lambattement du cœur de l'arbre de corail au loin. Softly, do, mi, sol, la. Max sentit que sa voix baissait toute seule, pas parce qu'il était fatigué, mais parce que la berceuse voulait être murmurée maintenant, pas chantée. C'était la suite naturelle de la mélodie, du fort au doux, de la lumière vive à la lueur tamisée, de l'éveil au repos. Softly. Kate le sentit aussi. Sa voix devint un filet, puis un souffle, puis un murmure. Et pourtant, la musique continuait, car les coraux avaient repris la mélodie, et ils la chantaient maintenant avec une douceur infinie, une lenteur parfaite. Gently. Les méduses ralentirent leur tourbillon. Elles redescendirent, se placer en cercle autour de Max et Kate, comme une couronne de lanternes protectrices. Leur lumière pulsait au rythme de la berceuse, lentement, doucement, comme une respiration qui s'apaise. Les anémones, elles aussi, ralentirent leur danse. Leurs tentacules ne bougeaient presque plus, juste un léger balancement à droite, puis à gauche, comme un berceau qui se balance. Et les lumières du jardin commencèrent à changer. Les turquoises vifs devinrent des turquoises doux. Les roses éclatants devinrent des roses pâles. Les dorés brillants devinrent des dorés chauds et tamisés. Tout le jardin s'habillait pour la nuit, lentement, tendrement, comme une maman qui tire les rideaux de la chambre de son enfant. Max bâilla. C'était le premier bâillement de la soirée, et il le surprit. Il ne s'était même pas rendu compte qu'il avait sommeil. Mais maintenant qu'il y pensait, ses paupières étaient un peu lourdes, et ses jambes un peu fatiguées, et son corps tout entier avait envie de s'allonger quelque part de doux et de chaud. « Kate, murmura-t-il, je crois que la berceuse fonctionne. » Kate sourit. « Sur nous aussi, apparemment. » Down, maman. Softly. Comme en réponse à leur fatigue, la bulle magique réapparut. Elle émergea du sable, lentement, silencieusement, scintillant de reflets irisés dans la lumière tamisée du jardin. Elle s'ouvrit devant Max et Kate comme une invitation douce. « Je crois qu'il est temps de remonter, » dit Kate doucement, gently. Max hocha la tête. Il regarda le jardin une dernière fois. Les coraux qui chantaient leur berceuse de nuit, les méduses qui pulsaient comme des cœurs lumineux, les anémones qui se balançaient au ralenti, les petits poissons qui dessinaient des étoiles dans l'eau. Il voulait se souvenir de tout, chaque lumière, chaque son, chaque sensation. Softly, ils entrèrent dans la bulle. Elle se referma autour d'eux avec un petit soupir, tiède et protectrice. Et puis, très doucement, elle commença à monter. Le jardin s'éloigna sous leurs pieds, et à mesure qu'ils montaient,
il devenait plus petit, plus lointain, mais pas moins beau. Vu d'en haut, le jardin tout entier ressemblait à une galaxie. Des milliers de points de lumière, turquoise, mauve, rose, doré, disséminés sur le fond sombre de la mer, comme des étoiles posées sur du velours noir. « Kate, regarde, en bas !» murmura Max. « On dirait le ciel, mais à l'envers. » Gently, Kate regarda, et il avait raison. Le jardin sous-marin, vu de haut, ressemblait exactement à un ciel étoilé. Sauf que les étoiles étaient comme des corarum et le ciel était adorarum, était la mer. Softly, c'est le plus beau ciel du monde, souffla Kate. La bulle montait, montait, montait. L'eau autour d'eux devenait plus claire, passant du bleu profond au bleu, puis au turquoise, puis au vert clair. Les derniers rayons de la lune perçaient la surface, dessinant des colonnes de lumière argentée dans l'eau. Des petites bulles d'air montaient avec eux, tournoyant et scintillant. Et en dessous, de plus en plus loin, le jardin continuait à chanter sa berceuse. Les notes montaient avec la bulle, portées par l'eau, suivant Max et Kate dans leur remontée. La musique ne voulait pas les quitter. Elle les accompagnait, comme un parent qui raccompagne son enfant jusqu'à la porte de sa chambre. Max ferma les yeux. La berceuse du jardin l'enveloppait, douce et chaude. La bulle le portait, légère et sûre. Kate était à côté de lui, paisible et confiante. Et quelque part au-dessus d'eux, la surface l'attendait, argentée de lune et parsemée d'étoiles. Dont, softly, la bulle émergea de l'eau avec une douceur infinie. Elle ne fit aucune éclaboussure, juste un frémissement à la surface, comme un soupir de la mer. Et puis, elle se posa sur le sable de la crique, aussi légèrement qu'un papillon, et s'ouvrit. L'air de la nuit enveloppa Max et Kate. Un air frais, salé, qui sentait le sable tiède et les algues, et qui portait en lui les chants lointains des grillons et le murmure des vagues. La lune était haute dans le ciel, ronde et brillante comme une pièce d'argent. Et elle versait sa lumière sur la crique, transformant tout en argent et en ombre douce. Softly, Max respira profondément, l'air d'en haut, l'air de la surface. Il était différent de l'air de la bulle sous-marine. Plus frais, plus vif, mais tout aussi doux. Il sentait la nuit, le calme, et quelque chose d'autre, quelque chose qui ressemblait à du bonheur qui reste après une belle aventure. Gently, Kate regarda la mer. La surface de l'eau était calme, presque immobile, et dans ses profondeurs, si on regardait très attentivement, on pouvait encore apercevoir une lueur turquoise, très faible, très lointaine, comme un souvenir qui refuse de s'éteindre complètement. Le jardin était toujours là, en bas. Il chantait toujours, et sa berceuse montait encore, en bulles minuscules, jusqu'à la surface, où elle devenait le clapotis de l'eau contre les rochers. « Tu crois qu'il sera encore là demain ?» demanda Max. Gently. Kate sourit. « Je crois qu'il est toujours là, toutes les nuits. Il chante sa berceuse pour tous ceux qui dorment au-dessus de lui. Les poissons, les bateaux, les oiseaux de mer, les enfants dans les maisons au bord de la côte. » Max hocha la tête lentement. C'était une pensée si belle. Un jardin sous la mer qui chante des berceuses pour le monde entier pendant qu'il dort. Il sourit et recorrit. Agita le ciel. Les étoiles brillaient par milliers, comme les coraux du jardin. Et il se demanda si le ciel, lui aussi, chantait une berceuse qu'on ne pouvait entendre que quand on était très calme et très contente. Softly. Une vague vint caresser le sable près de ses pieds. L'eau se retira. Une autre vague arriva.
Le rythme des vagues, c'était le même rythme que la berceuse des coraux. La mère l'avait apprise et elle la répétait encore et encore pour que la nuit soit douce. Oh, softly, Max et Kate marchèrent doucement sur le sable tiède. Leurs pas ne faisaient presque aucun bruit. Le sable était doux sous leurs pieds comme un tapis moelleux et ils gardaient encore la chaleur du soleil de l'après-midi. Gently, ils trouvèrent un petit coin, juste au pied du rocher le plus grand, là où le sable formait une cuvette naturelle, douce et ronde comme un nid. Kate s'assit la première. Le sable épousa la forme de son corps, chaud et confortable. « Viens, Max, c'est parfait ici. » Softly, Max s'assit à côté d'elle. Il posa ses mains sur le sable et sentit sa chaleur monter dans ses bras. Le rocher derrière eux les protégeait du vent et la crique, tout autour, les enveloppait comme un cocon. On n'entendait que les vagues. Chut. Chut, chut. Un rythme lent et régulier, comme le battement d'un grand cœur endormi. La lune brillait au-dessus d'eux, si ronde, si douce. Elle versait sa lumière argentée sur le sable, sur les rochers, sur l'eau, sur les deux petits pufflings assis dans leur nid de sable. Tout avait une couleur d'argent et de bleu, une couleur de nuit paisible. Gently, Max leva les yeux vers les étoiles. Il y en avait tellement, des grandes, des petites, des brillantes, des timides. Certaines scintillaient vite, comme si elles riaient. D'autres brillaient d'un éclat régulier, calme et serein. Max essaya de les compter. 1, 2, 3, 4, 5. Mais il en oubliait toujours, parce que chaque fois qu'il en comptait une autre apparaissait, et une autre, et encore une autre. Les étoiles étaient infinies. Softly. Tu crois que les étoiles chantent aussi? Murmura Max. Peut-être, répondit Kate doucement. Peut-être qu'elles chantent aussi doucement qu'on ne peut les entendre que quand on est très calme. Max ferma les yeux une seconde. Écouta. Le vent, les vagues, les grillons. Très loin. Et peut-être, oui, peut-être, un tout petit murmure venu de très haut, si léger qu'on ne savait pas si c'était la musique ou le silence. La chanson des étoiles, Jean. Softly. Le temps passait doucement. La lune glissait dans le ciel, lentement, comme un bateau d'argent sur une mer de velours noir. Les étoiles tournaient avec elle, dessinant des cercles invisibles dans l'immensité. Max s'allongea sur le sable. Il posa sa tête sur un petit monticule de sable doux et regarda le ciel. Le sable était si chaud sous son dos, si confortable, comme un lit fait exprès pour lui. Gently, Kate s'allongea à côté de lui. Elle croisa les bras derrière sa tête et sourit. « C'est drôle, » murmura-t-elle. « Le sable est chaud, mais l'air est frais. C'est parfait. » Fit Max. C'était le genre de qu'on fait quand on est si bien qu'on n'a pas envie de parler, juste de savourer le moment. Gently. Une étoile filante traversa le ciel. Une longue traînée de lumière blanche, rapide et brillante, qui dessina un trait d'argent d'un bout à l'autre du ciel avant de disparaître. Softly. Oh, fit Kate. Une étoile filante. Fais un vœu. Max ferma les yeux très fort et fit un vœu. Il ne le dit pas à voix haute, bien sûr, parce que les vœux d'étoiles filantes sont des secrets. Mais dans son cœur, il souhaita que ce moment dure pour toujours. Ce sable chaud, ce ciel immense, Kate à côté de lui, le murmure de la mer, la paix. Whisper. Kate fit un vœu aussi. Elle non plus ne le dit pas à voix haute, mais elle serra la main de Max très doucement. Et il sut, sans mots, sans explication, que son vœu était le même. Ils restèrent allongés,
main dans la main, regardant les étoiles. De temps en temps, une vague un peu plus grande venait murmurer sur le sable, apportant avec elle une bouffée d'air salé et frais. Et chaque fois, la vague repartait en emportant un petit peu de fatigue, un petit peu de tension, un petit peu du bruit du monde. « Ssssh !» fit la mer. « Ssssh !» répondit le vent. « Ssssh !» murmurèrent et teuta. Et tout était calme, tout était doux, tout était exactement comme il fallait. Softly, Max bâilla, un long doux bâillement qui fit trembler ses antennes en étoiles. Ses yeux se remplirent de petites larmes de fatigue. C'était le genre de bâillement qui dit « Je suis heureux, je suis fatigué et je suis prêt à m'endormir ». Kate bâilla aussi. Les bâillements, ça se transmet. C'est un cadeau qu'on se fait entre amis. « Gently ». « J'ai sommeil », murmura Kate. Sa voix était douce, un peu rauque, comme les voix quand on est sur le point de dormir. « Moi aussi », répondit Max. Il se tourna sur le côté, face à Kate, et ramena ses genoux contre sa poitrine. Le sable était toujours tiède. L'écharpe orange autour de son cou lui tenait chaud, et le bruit des vagues faisait « si, si, si ». Softly, Kate se tourna aussi. Ils se regardèrent, les yeux mi-clos, avec des petits sourires fatigués. « C'était une belle aventure », murmura Kate, softly. « La plus belle », souffla Max. Whisper. Une brise tiède passa sur eux, venant de la mer. Elle sentait le sel et les étoiles. Elle ébouriffa doucement la fourrure de Max et fit danser les couettes de Kate. C'était une brise qui disait bonne nuit, une brise de berceuse. Whisper. Max ferma les yeux, à moitié. Le ciel au-dessus de lui tournait tout doucement, et les étoiles se fondaient les unes dans les autres, comme des gouttelettes de lumière qui se mélangent. C'est ce qui arrive quand on a très sommeil, et qu'on regarde les étoiles, elles se mettent à danser. Les vagues continuaient leur berceuse. Chut, chut. Et quelque part, très profond, très loin sous la surface, les coraux chantaient encore. Leur mélodie montait à travers l'eau, traversait la surface et se mêlait au murmure des vagues. Et les vagues la portaient jusqu'au sable, jusqu'aux oreilles de Max et Kate. Do, mi, sol. Si doux, si lointain, si parfait. Kate ferma ses yeux. Ses cils roses se posèrent sur ses joues comme des petits papillons. Son sourire resta, même les yeux fermés. Un sourire d'enfant qui s'endort en pensant à des choses belles. Whisper. La nuit était profonde maintenant. La lune avait descendu un tout petit peu dans le ciel et sa lumière était plus douce, plus chaude, comme si elle aussi commençait à avoir sommeil. Whisper. Max sentait le sable sous lui, tiède et accueillant. Il sentait la brise sur sa fourrure. Il sentait la main de Kate dans la sienne et il entendait les vagues, toujours les vagues. Un rythme sans fin, sans début, un rythme qui a toujours existé et qui existera toujours. Ses pensées devenaient douces et floues, comme des nuages de coton. Il pensait au jardin sous la mer, aux coraux qui chantaient, aux méduses qui flottaient, à l'arbre de corail et à ses bulles souvenirs, à la grotte de nacre et aux coquillages qui murmuraient. Whisper. Et ses pensées se transformaient en images, lentes et colorées, qui dansaient derrière ses paupières fermées. Un corail turquoise qui pulsait, une méduse qui flottait, un coquillage qui brillait, des étoiles sous-marines, des étoiles dans le ciel, des étoiles partout. Whisper. Les étoiles et les coraux se mélangeaient dans ses rêves naissants. Les notes de musique devenaient des points de lumière. Les vagues devenaient des mélodies.
Tout se fondait, se mêlait, se berçait dans un grand murmure doux et lumineux. Whispers, Kate, à côté de lui, respirait lentement. Son souffle était régulier et profond. Sa main, dans celle de Max, était chaude et détendue. Elle dormait déjà à moitié, flottant entre le monde des rêves et le monde réel, comme la bulle magique flottait entre la surface et les profondeurs. Les grillons chantaient. Mais leur chant, lui aussi, ralentissait, comme si toute la nature s'accordait pour bercer Max et Kate. Les grillons, les vagues, le vent, les étoiles. Tout chantait la même berceuse, chacun à sa manière, chacun avec sa voix. Une berceuse pour les deux petits pufflings. Une berceuse pour la crique. Une berceuse pour la mer entière. Un whisper. Max ouvrit les yeux une dernière fois. Juste un tout petit peu, juste assez pour voir le ciel une dernière fois avant de dormir. Whisper. Le ciel était immense, noir et profond et rempli d'étoiles, et chaque étoile brillait pour lui en ce moment, juste pour lui et pour Kate. Elle brillait comme les coraux du jardin sous la mer, comme les méduses lanternes, comme le coquillage dans la grotte de nacre. Tout brillait pour eux. Whisper. Merci, murmura Max. Si doucement que même Kate ne l'entendit pas. Il disait merci au jardin, merci aux coraux, merci aux méduses, merci à la bulle magique, merci à la mer, et merci aux étoiles. Whisper. Ses yeux se refermèrent, lentement, comme deux petites portes qui se ferment pour la nuit. Et derrière ces portes, les rêves l'attendaient. Des rêves de coraux chanteurs et de méduses lumineuses, de sable d'étoiles et de grottes de nacre. Le vent caressa ses antennes une dernière fois. Doucement, comme une main qui passe dans les cheveux d'un enfant. Whisper. La mer murmura. Ssssh. Whisper. Un grillon chanta une note, puis se tut. Une étoile cligna. Et Max s'endormit, paisiblement, profondément, avec un sourire sur le visage et la berceuse de la mer dans les oreilles. Kate dormait déjà. Sa respiration était lente et régulière, comme la houle de la mer, montant et descendant, montant et descendant. Ses antennes bouclées ne bougeaient plus. Son sourire était resté doux et tranquille, comme un croissant de lune sur son visage rose. Whisper. La crique veillait sur eux. Les rochers, grands et solides, formaient un rempart doux contre le vent. Le sable, chaud et moelleux, les tenait comme deux mains ouvertes, et la mer, tout près, continuait sa berceuse éternelle. Whisper. Chut, chut. Whisper. Chaque vague apportait un peu de douceur. Chaque vague repartait en emportant le bruit. Et entre les vagues, il y avait le silence. Un silence merveilleux, un silence plein, un silence qui n'est pas vide, mais rempli de paix. Les grillons s'étaient tus, l'un après l'autre. Même eux avaient sommeil. Plus loin, un oiseau de nuit lança un dernier cri doux, puis se blottit dans son nid. La nature tout entière se couchait. Whisper. Dans le ciel, un nuage léger, fin comme de la soie, passa devant la lune. Pendant un instant, tout devint un peu plus sombre. Puis, le nuage s'éloigna et la lumière de la lune revint, douce comme avant, fidèle comme toujours. Max et Kate ne bougeaient plus. Leur respiration était lente, profonde, régulière. Inspirez, expirez, inspirez, expirez, comme les vagues, comme le battement de cœur de l'arbre de corail, comme le rythme de la terre elle-même. Whisper. Une petite étoile de mer, couleur abricot, sortit de l'eau et rampa lentement sur le sable. Elle s'arrêta près de Max comme pour vérifier que tout allait bien. Puis elle continua son chemin tranquillement et retourna dans la mer. Tout allait bien, tout allait parfaitement bien. Le monde était calme, le monde était doux, le monde était bon. Whisper.
La mer murmure. Chut. Whisper. Les étoiles veillent, doucement, sans bruit. Elles brillent là-haut, fidèles et patientes, comme des yeux doux qui regardent le monde dormir. Whisper. Max dort. Son souffle est lent. Son sourire est resté. Ses antennes en étoiles brillent tout doucement. Une lumière faible et tendre, comme une veilleuse. Une toute petite lumière, juste assez pour dire « Je suis là, tout va bien, dors tranquille ». Whisper. Kate dort. Ses couettes roses sont posées sur le sable, comme des rubans. Sa respiration est douce, régulière, calme. Son petit corps monte et descend au rythme de son souffle, au rythme de la mer. Whisper. La bulle magique est partie. Elle a glissé dans l'eau sans bruit, emportant son arc-en-ciel avec elle. Peut-être attend-elle, quelque part sous la surface, dans un recoin secret de la crique, pour une autre nuit, une autre aventure, un autre voyage vers le jardin. Whisper. Le jardin sous la mer chante toujours. Si on colle son oreille au sable, on peut l'entendre. Tout doucement, tout loin. Do, mi, sol. Les coraux n'oublient jamais leur berceuse. Ils la chantent depuis si longtemps. Ils la chanteront encore demain, et après-demain, et toutes les nuits du monde. Whisper. Les vagues bercent la crique, le vent berce les étoiles, la nuit berce le monde entier. Chaque chose est à sa place, chaque bruit est un murmure, chaque lumière est une caresse. Tout dort, tout est en paix. Le sable dort, les rochers dorment, les coquillages dorment, les étoiles de mer dorment, les grillons dorment. Même le vent s'est couché, quelque part derrière les collines, et il rêve de mer et de lune. Whisper, shh, whisper, dors, petit, dors. La nuit est longue et douce, elle a tout son temps, elle ne presse personne, elle attend, patiente et tendre que chacun trouve son sommeil. Whisper, la mer te berce, les étoiles te gardent, la lune veille, ronde et brillante, comme un gros lampion d'argent accroché dans le ciel juste pour toi. Whisper. Quelque part sous les vagues, les coraux chantent pour toi. Leur berceuse monte à travers l'eau, à travers le sable, à travers la nuit, jusqu'à tes oreilles. C'est un long voyage pour une petite chanson, mais elle arrive toujours. Elle arrive toujours là où on a besoin d'elle. Whisper, dormi, solena, whisper, tu entends? C'est doux, c'est loin, c'est beau. C'est comme un souvenir de quelque chose qu'on a toujours connu, comme le son de la pluie sur un toit, comme le murmure d'une maman qui dit bonne nuit. Whisper, les méduses flottent dans le noir, comme des lanternes de rêve. Elles brillent pour toi, rose et or, rose et or. Elles montent et descendent dans l'eau noire, lentes et gracieuses, comme les pensées qui flottent dans ta tête quand tu t'endors. Whispers. Le sable est chaud. La nuit est douce, le monde est calme. Rien ne bouge vite, rien ne fait de bruit. Tout est ralenti, comme dans un rêve qui commence. Max dort, Kate dort. Les étoiles veillent, les coraux chantent, la mer murmure. Et toi aussi, tu peux dormir. Doucement, tranquillement, sans te presser. Le sommeil viendra, il vient toujours. Jake Whisper. Chut, Whisper. Ferme les yeux, tout doucement, comme Max a fermé les siens, comme Kate a fermé les siens. Les paupières sont lourdes, c'est normal. C'est le sommeil qui arrive sur la pointe des pieds sans faire de bruit. Whisper. La berceuse continue. Elle continuera toute la nuit. Les coraux chantent. La mer murmure. Les étoiles brillent. Rien ne s'arrête. Tout continue, doucement, pendant que tu dors. Whisper. Tout va bien. Tout est doux. Tout est calme. Les rochers de la crique sont solides et forts. Le sable est chaud et moelleux. L'air est frais et sent la mer. La lune éclaire le chemin des rêves. Whisper, tu es en sécurité.
comme Max et Kate dans leur crique, comme les coraux dans leur jardin, comme les étoiles dans le ciel, comme les coquillages dans le sable. Chacun a sa place, chacun est protégé, chacun est aimé. Whispers dort, Whisper dors profondément, dors longtemps, dors paisiblement. Le monde veille sur toi pendant que tu dors. La lune veille, les étoiles veillent, la mer veille, le jardin sous la mer veille. Whisper, fais de beaux rêves, des rêves de jardin sous la mer, de fleurs qui chantent, de méduses sinos qui dansent. Des rêves, bien brille sous tes pieds. Des rêves où les étoiles sont des coraux et les coraux sont des étoiles. Whisper, des rêves doux, des rêves lumineux, des rêves de berceuse, des rêves qui sentent le sel et les algues sucrées et le parfum des étoiles. Oh, Whisper. Whisper. Bonne nuit, Max. Dors bien, petit explorateur bleu. Tes antennes en étoiles brilleront doucement toute la nuit, comme une veilleuse, comme une promesse. Demain, quand tu ouvriras les yeux, la mer sera toujours là, belle et brillante, prête pour une nouvelle journée. Whisper. Bonne nuit, Kate. Dors bien, petite aventurière rose. Tes rêves seront doux, remplis de musique et de lumière. Demain, tu te souviendras de la berceuse des coraux et tu souriras en regardant la mer. Whisper. Bonne nuit, le jardin sous la mer. Continue de chanter ta berceuse. Continue de briller dans le noir. Continue de garder tes bulles souvenirs dans les branches de l'arbre de corail. Tu es le plus beau secret de l'océan. Whisper. Bonne nuit, les coraux qui chantent. Do, mi, sol. Votre musique est la plus belle du monde. Elle berce les poissons, les hippocampes, les étoiles de mer et tous ceux qui dorment au-dessus de vous. Whisper. Bonne nuit, les méduses qui dansent. Vos lumières sont les plus douces lanternes de l'océan. Rose et or, toute la nuit. Whisper. Bonne nuit, les étoiles qui veillent. Vous êtes les gardiennes de nuit, les amis du silence, les petites lumières qui disent « Tout va bien, dors tranquille ». Whisper, bonne nuit, la mer, continue de bercer le monde avec tes vagues, continue de murmurer ta chanson, continue de porter la berceuse des coraux jusqu'au rivage. Whisper, bonne nuit, le vent, bonne nuit, la lune, bonne nuit, le sable tiède, bonne nuit, les grillons endormis, bonne nuit, la crique, bonne nuit, les coquillages, bonne nuit, le monde entier. Whisper, bonne nuit, Whisper, bonne nuit, Whisper, dors bien,